Haray ko oo ka waɗɗo ɗee balɗe ɗoo. Waɗɗo neeɓi, kono ko ɗee balɗe ɗoo o ɓuri wulude. Mais no hiɗon anndi min, naynugol de ko abonné mi ari ɗaɓɓugol. Miɗo mari abonné ɓe an ɓen, lan mari kadi respect e hoore abonné ɓe an ɓen fow no anndi ko hombo woni Bari Pita. Yimɓe buy ari tawi men ka Facebook no woodi innayɓe hiɓe annda plus que luttuɓe ɓen. Alors que sa ari a tawi koɗo, a ari a tawi taakan, sa wi ɗa anndi quartier ɓuri taakan, haray yimɓe ɓen jotto heɗo ndaara ma. E fii anndingol hoɓɓe taɓe sikkuɗo jooni ko abonné maa ko compte heso mi udditi, ko page am Bari Pita men waɗde ɗo live ɗo. Si tawi non mettima, sister Fatou, haray toujours miɗo tori ma yafuye. Haray ko min yewtande ɗum ɗo hannde, a iwata ka Pullo Fuuta aduna. Mi iwata ko mi Pullo Fuuta aduna. Ñande goore neeɓi e yewtuno téléphone hiwrondirɗen, sabu payko ngo noddanno, o inni ayno no hino ɗo Fatou. Min ni, ok, jonnuɗaa mo Ba White, hiwrondirɗen, inɗa, mais hiwrondirɗen, yewtuɗen seeɗa, après mi kupi, depuis nde ñande en yewtitaali. Mi arti tawi lan iwtude, mi anndaa si ko nene ko école mon no iwde, yewtuɗen tawi lan ka train, min joni lan ka train, e yewtitay wiɗon, depuis no ñande en yewtitaali. Mais mi yi'i piiji buy feƴƴi ka réseaux sociaux, ko anndi piiji goo ko hatta mi ara mi wowla, parce que hoɓɓe goo sa fuɗɗike wowlugol ɓe faalete ma yawaade e hoore ko wonɗa yewtude kon. Mais sister Fatou mo wolanaali ma goonga, o wolante fenaande. Hannde, piiji buy on waɗi ka Facebook. Hiɗon heɓude le yimɓe goo noddayɓe on wi'a yo on accu. Ɓen yimɓe noddayɓe on fof ɓe wi'a yo on accu ko hiɗuɓe on non hari. An tigi mi yi'i vidéo ma live mo waɗɗa wolɗa e Maninka parce que lan nana Maninka. Wi'uɗa a heɓi hannde sabo ayɓe ma. Hannde aranooɓe kellana ma. Hannde ɓen ɗon hi'i ɗum ɗon, ɓe wayi wasi ɓe sutaaki. Awa hannde ka aduna ɗo, en tant que a heɓaali tana, a anndataa on boni giɗo ma. Facebook no moƴƴinira, wo ko honɗum Facebook no moƴƴinira ɗaɓɓugol business? Facebook e réseaux sociaux ko pour ɗaɓɓugol buuɗi. Ko fii ya ɗaɓɓu mbuuɗi ka Facebook ɓe wi'i. Ma wumpondira e famille ma. Mais hannde enen Pullo Fuuta en waɗi Facebook public yennugol. Hannde hay mawɓe ɓen si ɓe aray ka waɗugol vidéo hara ɓe huli, parce que e wowtiniino population men on hoyre. Wonaa na Pullo tun de, enen Guinéen, surtout Guinée, en wowtiniino yimɓe men ɓen hoyre. En wowtiniino yimɓe men ɓen arugol holla piiji. Si tawi non o vidéo an tuusiima, mi torike ma, mi jeejiima. Fii kala na innde non mi ɗaɓɓi an, a tawan ka Facebook la waɗde live. Na innde mi woni ɗaɓɓirde ma de. Voilà. Mais mi yi'ii ko mi tawata mi yewtete fii ya accu. Wo si ndiyan hibbi nokkotaako. Hannde Ousmane Gnelloy waɗii 2 ans ka condamné. On 2 ans wonaa 2 mois. O perdi tanji makko goo fii 2 ans, fii hunduko makko, fii hunduko makko kon. Wonaa mawɓe fow yennete. Wonaa mawɓe fow goɗɗo yennata. Ɓe inni kadi goɗɗo, sa a yenni, hiɗa woodi ko njelo Ousmane Gnelloy yenni, hoyre mawɓe. Yimɓe buy Ousmane yenni. Ousmane, si ɓen fow yaltini on problème Ousmane Gnelloy, ko ɓe yenni kon fof, si ɓen fow yaltini ɗin dossier ji, yaltini ko yennunoo, est-ce que o yaltay e kaso? Est-ce que o yaltay, sister? Donc, hoyre alaa ko nafi. Hoyre alaa ko nafi goɗɗo. Wowla tappa ɓernde alaa ko nafi banu Adama. Wowla sonka, sonko alaa ko nafi goɗɗo. Ko ya aru sonka kupa, parce que sa waɗi live ma on, ari a yenniɗo haa gayni a kupi, ko combien de personnes ƴettata 1 euro, ma 2 centimes, ma 100 francs, franc Guinée, e mi weltanike ma ko yennuɗa kon hannde, e hinɗi ɗo, hay gooto waɗata, a heɓata hay appel. Innoma, merci beaucoup. No gasa ko yenneɓe ma, ma adana ma message, menace ma, yenna ma. Honno Fatou Ñeeloy. O yenni depuis 2000 combien hiɗo yennude? Depuis 2000 combien? Merci Diallo. Ya, honno, mi weltanike ma. Lina, merci Diallo Lina. Hannde no, mi weltanike ma fii étoile on. Awa Ousmane Ñeeloy no yenni yimɓe buy. Honno DK nangi, o yenni DK. He, rewɓe goo kori ɓe accata. Min mi haalno ka direct. Min miɗo anndi DK, sista DK. Miɗo anndi DK, miɗo anndi El Hadj Boubacar Bureau. Miɗo anndi ɓe han anndi, wonaa sur réseaux sociaux mi anndi ɓe. Miɗo anndi ɓe han, miɗo anndi ɓe. Miɗo anndi ɓe fota seeɗa. Miɗo anndi ɓe. Kono miɗo anndi haa hannde mi araali ɗoo, sabu o yennii ɓe, mi araali mi vanzi. Tuusanno, parce que Alhaji Biro ko mawɓe moƴƴuɓe. Itti e sikke, yumma, sista on no tanti DK, Hajja Hadiyatu Dramé. Surtout ɓen ɗon. Donc, Alhaji Biro, ɓen no nawi jooɗi, ɓe anndaa ko feƴƴata Facebook ko taw sakko ɓe connecte sur réseaux sociaux. El Hadj Boubacar Biro poudrier. An ara a paykun, hay ɓiɓɓe makko ɓen, hara on nannguɗo ma ɗon taw no heccu ma. Ara yennaa ɓe, tawata ko hoyre kadi nde goɗɗo suusataa yennude, hay si ko feetuɗo ma nannguɗaa, suusataa mo yennude ɗin hoyreeji. Awa min mi haalana on huunde wootere, mo wowlanaali on goonga, o wowlana on fenaande. Mo wowlanaali on goonga, o wowlana on fenaande. An ko waɗaynoɗaa honno an Faatu? Sista, hiɗa duwanoo ka ɓe nangi ɗon Faatu on no miñan ma. Direct ara waɗa live. Ok, DK, yaafo lan, yaafoɗaa miñan an, yeru ko o yenni kon baabin ma. Mi torike ma, mi jeejii ma, fii Alla e hooti Annabiijo. Parce que Ousmane Ñeeloy ko yaltugol o won o miijinoo. Parce que mo anndi o waɗii crime. Parce que sa yenni mawɗo goɗɗo, ara a waɗi crime. Parce que yenneede no muusi. Goɗɗo yenna ma, ma annda. Yenna mawɓe ma. À moins si ko DK tun yennuɗo ɗon, wonaa problème. Naa problème. Hawtataano ɗon, kono mawɓe makko ɓen, ma baaben makko, nawyuɓe, ma ɓe annda, hay sa yehii ɗon, hay si ɓe annduno ma, sa wowlaali han ɓe anndita ma, ɓe waawataa ma anndutude. An daroɗaa yennaa ɓen ɗon. Daroɗaa, yennaa ɓen ɗon mawɓe, ɓe anndaa hay fus, ɓe anndaa joli, ɓe anndaa timmi, ɓe anndaa ko honto hay ɓe fewndi, ɓen ko ñamminteeɓe nii nii, ko waɗanteeɓe piiji ɗin jeenay e sappo nii nii ɓen Alhaji Biro. Alhaji Biro hay si taa DK immino, ɓen no mari déjà taw ɓiɓɓe buy, ɓe mari ɓiɓɓe moƴƴa. Mais ɓe tawi ko tawi Alla walan ɗon ko DK hawrata ittangol ben makko mone. Ittangol baaben makko Buura mone. Awa ko ɗum ɗoo woni ɓiɗɗo. Awa ko mi haalanta ma sista Fatou, argol waɗa direct ɗum he don, ça donne rien. Si problème waɗi, ara waɗa direct. He, si problème waɗi côté ma, hay min miɗo humpa ko honɗum wonɗa arde wowla. Mi ndaarite sabu miɗo humpa ko honɗum an wonɗa arde wowla. Awa mi haalanay on, mi haalante huunde wootere. Hiɗa duwanoo ka ɓe nanngunoo ɗon Ousmane Ñeeru ka aéroport. Ara waɗa direct. Si jaaja DK, ma sista DK, ma DK, hara yaafo lan de ko miñan a yenni kon, mo baaben ma, yaafo lan, yaafanoɗaa Alla, yaafanoɗaa mi, yaafanoɗaa paykun kun, mi torike ma, mi jeejii ma, fii Alla e hooti Annabiijo. Ɗum non hay fus kutataano ma, hay yimɓe ɓen, yo, hay si ɓe inni e o huli, innu awa, parce que mo bonni ma hula. Ɓe inni sa bonni ma hula. Mo bonna hula. Donc miñan ma yenni. Jooni an a wakkilike, a banzike miñan ma, han miñan ma waɗaama 2 ans. Gonɗi yaltinaali mo ɗon. E honno becce yaltinaali mo ɗon. Gorngu yaltinaali mo ɗon. An inna hannde kadi hiɗa jooɗi ka Facebook hiɗa wolde. Accir ni haala. A haali han miñan ma kondanaama. A wulli han o sokaama. A wulli han o yenni. A sonki han o yenni. A wulli. Argo waɗa direct wulla. Ɗum wonaa important non. Ɗum ko inutile, ɗum ko zéro non. Hara yimɓe ɓen no jalde ma. Hannde watta hay waɗu ko moƴƴi kon ka privé mawɗo nodda, toroɗaa ɓe yaafuyee fii Alla yaafanee lan, yaafanoɗon paykun kun. Ko min waɗi han o yenni. On no jombi no denndanaa neeɓaali. A waɗii miñan ma hannde sokaama, parce que ko an o jokki. Ko an miñan ma jokki hannde o heɓi o problème ɗo. Franchement, franchement, ko mi waawata ma wi'ude, recule, accu yennugol. Ko wallahi sa accaali yennugol, No gasa hay an kadi ɓe waɗante prison. Ɗo non, ɗo e ɓe nanngude ma, ɗa huutiti ko ndu woni haray goy on programme. Parce que si ɗa annduno pellet ñeelu e nanngete no waɗe condamné 2 ans sabu hoyre. Wallahi ay neno yaccutu yennugol. Hara hiɗa annduno a wuuri a maaye, si de honno ñeelu e nanngoyte waɗe condamné sabu hunnduko ko yenni ko, wallahi a yanantano ñeelu e yennu ka. Awa ɗo kadi ɗa huuti piiji buy, sa a jaɓi accir ni yennugol, o yenni haa miñan ma condamnaama. Ko honɗun ñeelu e waɗata ɗon ko wata nafude ma? Ko honɗun ñeelu e wata gollude ka kaso ɗon haa o heɓa goɗɗun ton? O yahata golle, himo soka, hay fus o wata waɗde. Sa an kadi sa yi ɓe ɗen ɓe soke. Awa hande ɗun, na a yenni, jooni ko an duwano ñippinde ɗee gere. Ko an duwano arde ñippina gere ɗen si ɗa hiɗuno miñan ma. Min ɗo sila, min hara ko miñan an neene gooto. Mi yaltayno mi wulla. Min na yo ɓe yaafo lan, yo ɓe accu fii Alla miñan an ko yenni ko yo ɓe yaafo lan, mi jogoo koyɗe maɓɓe ɗen jogeteeɗe koyɗe won mi jogitoto. Si ɓe inni mi yo mi jogito koyɗe Alaji Bubakar Biro ɗe, mi yahay mi jogito, mi waalo, mi tuuba fii ta miñan an soke. Parce que fii on miɗo hiɗi neene gooto an o, mi yiɗaa yo wonu e kaso. Mi yiɗaa miñan on wonu kaso. Mais a ari a yenni, hay jooni hiɗa yennude. Fais attention e hoyreeji maa ɗin. Sa jaɓi. Sa jaɓaali, no gasa ko ñeeloy kon ɓuttay jooni ko maa kon fewndito. Ñeeloy yehi, o sokaama, ɗun no ka wonɗaa ɗon, alaama nafude, hande kiɗa woni ɗon, a alaa ɗaanaade. Ko yimɓe wonnoo kellande ñeeloy. Maninkaaɓe ɓen ko wonnoo kellande ñeeloy. Soosooɓe ɓen ara waɗana ɓe cœur. Hande ko combien de personnes ari walliti ñeeloy? Ko hooreejo hombo ari tawi ñeeloy ka juge? Wo si wo ɓe innay wo laawol, torsan hoore ma, ta wonu, ta innu yo goɗɗo torsane, an kadi torsan hoore ma. Ko hombo, ko njelo hooreejo ari ɗowtuma ka juge ñeeloy? Ko hooreejo njelo yimɓe Alpha Condé ɓen no didori, hooreeɓe ɓattinooɓe kaasori en, yimɓe anndaaɓe, e honno tawayɓe ka ɓe okki junngo wo ko ɗon laatoto. Ko njelo yehi déplacé, yehi hi'i ñeeloy toode, inna hannde ɓe ari waɗugol ñeeloy visite. Ko njelo waɗi ɗum, sista? A yalta e bonnugol daande ma, wowlugol sonka, ça donne rien, jonnataa ma rien, ko négatif. Depuis fuɗɗiɗaa sonkude, haa itti hannde ko du condamné ñeeloy hannde nanɗaa. Depuis fuɗɗiɗaa sonkude, wulla. Ko jelu heɓataa ɗon, hay fus a heɓataa. Ko yaa toro yaafuyee. He, mo bonni ko yo toro yaafuyee. Baaben ma yennaama. Ɓen, an kadi, ay siɗa faalaa, si tawi a torike ɓee ɗoo yaafuyee, woɓɓe ka no waawi arde toro ma yaafuyee. Mais sa wi'i an a torotaako yaafuyee, wonaa torogol yaafuyee, naa hulugol reedu non. Parce que woɓɓe kadi ko ni anndaa, ɓe sike si goɗɗo torike yaafuyee, o hulu. An a hulaa, parce que miñan ma yennii mawɓe teddinaaɓe. Ɗan ko combien de personnes teddini ɓen mawɓe? Ɗan ko njelo teddini ɓen mawɓe? Ɗan ko njelo iwtiri ɓe ɓaawo ɓen mawɓe? A anndaa. Kono sa a jaɓi, hara a jaɓi, haala menen ko, menen wonɓe ɗaɓɓude innde, parce que no gasa haray ko ɗum miijotoɗaa. Menen arɓe Facebook ko hannde, no ɗaɓɓude abonné e yimɓe no gasa. Eke, haray no gasa ɓay haray menen men anndaaka sur réseaux sociaux ko ɗaɓɓugol innde men ari. Peut-être haray no gasa parce que hoɓɓe sa ari a wowli piiji goo ɓe neyi on no ar ɗaɓɓugol vie, maa mo ar ɗaɓɓugol innde, maa mo ar ɗaɓɓugol abonné. C'est pas abonné de. Mi wadde Alla wadde direct si mi yi'uma e Facebook hiɗa wadde direct. Kadi haa hannde live ji hannde min mi ardaali e innde goɗɗo, mi yennaali goɗɗo, mi araali fii ɗaɓɓutugol goɗɗo créegol buzz. Min déjà mi waata ɗum parce que ko huunde nde mi supportata min tigiri. Sa jaɓi terto yennugol Alhaji Sellu Dalen na? Ko wallahi, billahi, sa a yennii ɓe, sa a jaɓi, mi sikki goy no gasa hara a itti vidéo, mais sa jaɓi recule, recule, waɗu recul, waɗu recul, tertoɗa argo e wullugo Facebook, donc ça donne, c'est que ko négatif. Ko négatif, c'est que min ka ɗin piiji ɗon no sunna, parce que min ko ɗum waɗi mi ɗaɓɓitata Facebook, mi ɗaɓɓitata ko, parce que lande ɓernde annde, min mi yiɗa hokkondirgo e goɗɗo, hara wona vis-à-vis. Mi yiɗa, sago an hara ko yo hi'am, mi hi'a mo. Parce que hara ko yo muncande wootere no ɓuri waɗugol téléphone an o. Alaa mo wata haala, alaa mo wata sonkude, alaa mo wata yennude. Hoɓɓe ko he, hoɓɓe fayda hakke man ko ɓe waawi yennude, si ɓe waawataa hay hoyreejo goo, si ɓe yennii ma. A ɗaan, a fina, a ɗaan to fina, a waawataa waalaade. Awa wona alaa mo waawataa yennude. Mais ko honɗum goɗɗo yenniranta Facebook? Ko honɗum goɗɗo arata jooɗo huɓɓina télé, sooda téléphone? Facebook no uddita fii ya waɗu business, heɓa mbuuɗi. Fii ya heɓu mbuuɗi, an waɗa, an sooda mbuuɗi, waɗa ka téléphone ma, waɗa crédit, waɗa connexion, waɗa pop, jooɗoɗaa, hara téléphone ma no huɓɓi ɗon, yenna huunde kaari kaarijo, huunde kaari kaarijo, huunde kaari kaarijo. Ye? Ɗum no hulɓini. Toro pardon. Fii kala mi yiino vidéo ma, wi'uɗaa torotaako pardon. C'est pas obligatoire. Mo bee ko waɗata. Mais hay sa torotaako pardon, accir ni yennugol. Miñan ma yahii ka kaso. Duuɓi 2 hiɓe waɗi mo ton. Duuɓi 2 ɓe waɗi mo ton. O wa ɗo, ko sa waɗi doy, golle ɗen no gasa yaara ɗum doy. Hara ka ɓe nanngunoo ɗon miñan ma. Ko an yaltineno, haala moƴƴa bonataa. Hay si a yaltino he, wo ñaaɗuɗo o bona. Kala neɗɗo ñaaɗuɗo, anndu o bona. Sa a yaltuno ranndiɗaa pardon, hay si deux cas jaɓa, mais famille deux cas, parce que lanndi o ɓe maɓɓe, ɓe jeejeno deux cas, deux cas yaafano mo. Hay si na famille makko, Alhaji Biro wiyano yo yaafo, parce que a torike yaafuye. Mais a yalti, a waɗi de plus. Oya no mari ko metti mo ka ɓernde de plus. Donc, ko ma o waɗa kan kadi miijo makko. Ko ma o waɗa ko tawata tuusii mo. Awa, sista, accu. Accu yennugol. Accir ni waɗugol vidéoji ɗo, sonka, hollito, waɗa piiji, tappa inna on hoowondiray. Alaa hay gooto mo hoowondirta hannde kadi. Si tawno ko ɗum ɗon, ɗum haray no on hoowondirano, hara paykun ko heɓaali, waɗaali kondan. Parce que kan kadi, depuis ko konnuɗon yennude, onon famille mo jimon goo alaa hiwde. Onon yumma mon sutaaki ɗi vidéoji. Hay nde wootere ɓe araali, ɓe wippiti téléphone goɗɗo e mon, hara mo waɗde direct, kaari ɗon suuɗiiɓe ko ɓen ɗon waɗde ɗi piiji. Parce que min miɗo anndi mawɗo ma on, si ɗa waɗde piiji bonɗi, si o humpitike tun on haɓay. Min on dow mawɓe am ɓen, ɓe jaɓataa hay yer ko fanɗi. Ɓe jaɓataa, parce que sa fuɗɗike ko boni ko mawɗo ma on aray wi'a sa a watti, haray wonaa onon. No gasa si ɓe yewtuno on ɗum ɗon. No gasa onon kadi, o ɓayɗo no respecti mawɓe mon ɓen, on waɗayno ko ɓe wi'i kon. Ma hara ɓe yi biro mon no yewtude on, on alaa waɗde. Yimɓe buy waajoto, yimɓe buy waajike on, yimɓe buy waajike on. Ɗum ɗon mi fenanta, ɗum ɗon mi hay si mi alaa ɗon, kono buy nodday on, wi'a yo on accu. Mais sikkon ko ayɓe mon, wonaa ayɓe mon, ɓen ko yimɓe mon hari. Awa yennugol alaa ko jonnata goɗɗo sinaa kata. Hiɗa iwi Amerik, a yehi Amerik, a arti. Hannde hiɗa Lagine, mais hannde aduna ma no fottana ma wa si a maayi, sago ma hannde ko ya maayo, hakke man ko susi ko marɗa kon e annde. Mi haalno huunde wootere, hoɓɓe no woodi si ɓe heɓi stress, hakke man ko ɓe moni, ɓe ara ɓe waɗa musique, ɓe jentito, ɓe waɗa semblant wa si ɓe welti, hara ɓe weltaaki, hara ɓe mari susi e annde ko woni kon ka ɓernde maɓɓe, no wayi wa si a ƴetti yiite a huɓɓi ka ɓernde. Fatou Yeeloy, sista, mi jannde tan parce que hiɗa heccina, o gasa maara miɗo heccuma. Mais mi faala ya recul. Yandi, parce que ko non mi yewtirta. Miɗo ɗo jonde heccilan. No gasa, ɗa waawi innude jooni, a, miɗo heccuma, on sait jamais. Parce que fii honɗum, ko non mi wowlirta. Sista, ko jaaja min minnata ma, parce que hay mo yiidi en no gasa jamma, no gasa a heccay lan. Sista, mi torike ma, mi jeejii ma, recul. Accir ni yennugol. O yenni haa on defi paykun kun problème. Hannde mo ka kaso. Parce que si on annduno Ousmane Ñeeloy sokete no ko mi wondiran e Allah. Sa Ousmane Ñeeloy hari no mooɓude yalta ka la Guinée. Ko parce que mo anndi ko o waɗi kon. Mo anndi ko o waɗi kon. Sinaa ɗum mo bonna hula. Mo bonna hulata. Donc si yaltugol ina goɗɗo e yaafo lan. Sa, ko ɗum waɗata o tigi. Wonaa innugol de sa torki yaafu yimɓe ɓen na huli reedu. A anndu a bonni ɓen, si mo bonni yo toro yaafuye. Onon ka wonɗon ɗon. Kala yennuɗo goɗɗo hiɗa duwa mo toraade yaafuye, sinaa ɗum Allah yaafantaako o tigi. Jamais dans la vie. Si a yennii goɗɗo mo bonnuɗaa on, a yaltay toroɗaa mo yaafuye. Si ko e tawnde yimɓe yennuɗaa mo, a yaltay toroɗaa mo yaafuye tawnde public. Si ko e privé haɓuɗon, hara ko an ɗaɓɓiti, a yaltay ka privé makko, inna yo o yaafo ma. Ko non Allahu Taala on yamiri en, enen yimɓe makko ɓen, e ɓe o tagi ɓen, hara ko a julɗo. Alaa mo bonnataa goɗɗo. Mais ɓe inni sa a bonni banu Aadama ɗimmo ma e tawnde jamaa, a toroto mo yaafuyee e tawnde jamaa kadi. Mais a bonnataa lan ka public, toroɗaa lan yaafuyee ka privé. Toroɗaa jamaa on yaafuyee ka pullo, hannde ɗum ittataa mo ka pullo aduna. Alaa ka men hayka ma Faatu Ñiilu, sista. Alaa ka fulɓe ɓen hayka ma. Mais iɗa duwa artude, mawɗo. Ta yahu inna an tun a wonay feere. A duwa artude, sista. Artu, mawɗo. Ɗum wona hay fusuno he, a bonni toro yaafuyee, yaafanee lan. Hannde ɗum ittataa mo ka pullo. Ko leƴƴi goo, ko yimɓe goo bambu ma wo ko pullo Fuuta, ka a pullo Fuuta. Si woɓɓe ni, "Min ɗo miɗo supportu ma." Ko han seeɗa. Ɗum ko si tawi janno ɓaawo ma. Si jan alaa ɓaawo ma, ɓen haajaaka. Buy noddaynoo ɓen weltanoo. Mi yii vidéo ji mon ɗin, c'est très bien, c'est comme ça. Vive Alpha Condé, vive sa naati ɗo no yalti ɗo. Ɓe wiyanooɓe ɗum, hannde ko njelo naati. Ƴetti ɗo, yehi inni hannde Ousmane Ñiilu, men ƴettanay mo ɗum ɗo, ma men waɗanay mo ɗum ɗo. Hay gooto, hannde Ousmane Ñiilu no ninsi. Hannde Ousmane Ñiilu no ninsi. Hara ko Ousmane Ñiilu, min miɗo waɗi ka hoore am. Wallahi, hara ko Ousmane Ñiilu, hara ko an nanngano. Ousmane Ñiilu tortono yaafuyee. Parce que fii wota soke. Ko ɗon yiɗugol goɗɗo, ko ɗon yiɗugol neene gooto mum. Hara ko Ousmane Ñiilu en, hara ko ka an nanngano. Wallahi, miñan ma yaltayno toro yaafuyee, fii ya hetto. Mais an aɗa yaltude kriya, sonka, ɓeyda problème, ɓeyda haala. Ii, sista, an kadi mawɗo, ɓenni wo, iɗa déjà taw ko ɓenni ko mo jannga heɗaaki woni ɗuma. Hara ko Ousmane Ñiilu, min miɗo anndi, o yaltay o toro yaafo, enno ɓe yaafana o sabu jaaje makko nanngam, parce que mo yiɗi jaaje makko, enno ɓe yaafo. Mais an iɗa décidi, non. Awa, ok, lanni, a sonki Ousmane Ñiilu mo, miñan ma sokaama ka. Duuɓi 2. Ok, jooni accir ni yennugol sa jaɓi. Mi torike ma, mi jeeji ma. Ay ni a torotaako yaafuyee. Problème alaa, c'est pas obligatoire. Mo ɓe waɗay ko faalaa ka aduna mum ka. Mais, haray, mi torike ma, mi jeeji ma, accir ni yennugol. Artu, wonaa goɗɗo wonɗaa e artande. Ko parce que ko ka leñol ma min faalaa ya artu. A yaha goy, mais mi faalaa, wonaa goɗɗo wonɗaa artande de. Ko ya artu, wontidaa e fulɓe Fuuta ɓen. Wontidaa e fulɓe Fuuta ɓen. Sa jaɓi. Mi nanno hiɗa yalti e maɓɓe de, mais hiɗa, mi anndaa ko ndu waɗi nii nii, mais hiɗa stress moƴƴa. Ɗuytu joƴƴintina hakkille maa ɗen. Wota perdin aduna maa on e hoore aduna fii la politique ko tawata a yaadata e mum e lahara. Hay place, hay fus, depuis wonɗon ton, Alpha Condé. Hay place, à moins, hari ɗo marno ton garantie, hari ɗo marno ton bon placement. Ƴama o inani, kono non, he, ɓe heɓi problème de, kono non ɓe jonnano bon place. Kono sista, menen ko men anndi on ka Facebook. Min on ɗo ko ɗon mi yi'i on. Min ko mi yi'i on ka Facebook, mi anndi on ka Facebook kadi mi yi'i on. Ka ko place Facebook on ɓe classe no. Hay fus ɓe waɗanaali on ko tawata no woni important. Hay fus ɓe jonnaali on place ko tawata hii fulɓe Fuuta ɓen fof wowlay weltora hii, Fatou Gnelloy nde ɓe wonno ko Alpha Condé, mais machallah. Acciree ni, accir ni yennugol. Hannde ko an tun woni yennude. On Ousmane Gnelloy ɓeyngu makko no ton. Hannde ɓeyngu makko yenni. Hannde goɗɗo yi'i ɓeyngu makko sina annduɓe mo. Hannde goɗɗo ari, ɓeyngu makko yenni, ma miññiraawo ɓeyngu makko yenni. Kono on ni ko marɗa annde o ko ɓeyngu makko ɓuri. Parce que kanko moodi makko nannga. O moodi makko kondama. Kono on alaa wolde. Awa accu wallitoɗaa paykun miñan maa kun. Tertoɗaa mo en paix. Parce que ata a bonni mo moƴƴa. Franchement, sister, wallahi. Wallahi billahi. A sonki a yenni haa o sokaama. A sonki a yenni haa o waɗaama, o kondanaama. Donc, accir ni problème ji ɗi. Mi torike ma, mi jeejii ma fii Allah e hooti annabiijo makko. Fii Allah e fii hooti annabiijo makko. Fii Allah e fii Allah e hooti annabiijo makko. Sister, accir ni yennugol, accir ni wowlugol kamba, accir ni wowlugol wulla, accir ni arugol wulla ka réseaux sociaux, waɗu calme. Jooni, ndaaru ko honno wata marsirde ton, ma arta jeeji, toroɗa yaafuye, toro yaafuye, sister, sa, ko baraaji wonanta ma, toro yaafuye, ta hulu innugol mi tortaako goɗɗo yaafuye, na problème no. Min mi waɗay ɗo live, mi gayna, min na mi torike on, mi jeeji on, yaafanee lan, kala mo mi waɗi ɗo ko welaali, yaafanee lan. Ko baza, ko min jeyi abonné ɓe am ɓe. Ko min anndi honno mi heɓiri abonné, sans yennugol goɗɗo, sans ɓarindagol goɗɗo, sans addugol publication goɗɗo, poronnoo mo ka page am. Ko min anndi on no mi heɓiri ɓe abonné ɓe am. Mais haa hannde sa mi kuppiɗo vidéo, hara mi waynitaake, mi tori yaafuye. Anndu haray miɗo occupé, hakkillan jooɗitaake ka kuppugol lan live, mi kuppi, mi waɗaali ɗum. Mais ndaare vidéo ji am, a fen mi inne yaafane lan, kala mo mi waɗi ɗo welaali ɗum yaafane lan. Alors que si lan faala min ne mi watta, parce que fii on non, ko onon haray ari tawi lan. Mais miɗo anndi haalaaji an goy kenen ti welata hoɓɓe. Min na yaafane lan fii Alla e woti annabiijo, kala mo mi wooli ɗo welaali ɗum, haray toujours o yaafanto lan, parce que alaa mo faljata. Kono mi waɗiranta ɗum, naa kulol goɗɗo de. Ko fii ta tawra mi wooli ɗo haala welaali goɗɗo, min na yo yaafo. Toro yaafuye, wontida e hakkille maa ɗen, joƴƴina hakkille maa ɗen, wona tranquille, accita yennugol. Hannde vidéo a yenni Alaji Sellu Dales. Hannde miñan ma no condamna déjà. Daroɗaa kadi, yennaa kadi goɗɗo goo ɗon. E, sister, kori wattane lay o Facebook. Anndi ñande goo mi wolno, min ni o ɗee gere. Min si gere haala Sonko yennindira accaali ka Facebook. Mi wondiran e Alla. Si hoore yanaali wo masiibo njano ko fof ƴeewata waɗay. Hannde ko ɗon honto ɗum ari. Mi partage on vidéo hi'on mo jentoɗon mo kadi. Mi wanno on vidéo, min ni acce. Parce que ari Facebook ko wonino hannde kadi, c'est que wonino guerre mondiale. Uddita page, nodda yimɓe yo ɓe heɗo ko yimɓe fulɓe yennata. Parce que ko ɗum woni nodda yimɓe ɓe heɗo ko yennindirte. Yennindirgol goɗɗo ko jelu heɓata e ka sa kupi vidéo ma, ko négatif heɓata. A heɓata e ɓuri deux personnes noddude bama. Inna e ko honno, merci miɗo hiɗuma. A heɓata sa yenni. Sa waɗi ɗo ko moƴƴi. A kupi, ko combien de personnes noddata ma, ma winda commentaire, remercier ma. Franchement, merci. Ko wolɗa kon ko gonga. A jaarama. Du courage. Ko jelu encourage tama. Mais sara yenni, e Allah, kupa tun ɓe jale. E hannde kadi bari en ɗum ari. Hannde kadi ndu ari hekkugol. Men ɓe ara ɓe jooɗo ɓe ndaara. On vie mo suttiɗaa ɗum, c'est pas une vie importante. Kala marɗo vie sur réseaux sociaux Pullo Fuuta, yo ar o jooɗo tranquille. Ara wonaa goɗɗo woli fii mum. O jooɗo tranquille ka place makko, o wola piihoy ko tawata c'est important. O ndaara ko jelu affisoto ka tableau makko. Si ɗa mari vie, ar waɗa ko moƴƴi, hara ko important. Ko annduɗen goɗɗum wo ɓura jannguɓe men ɓen. Mais ɓen aray ɗo ko jelu ndaarata ɓe hannde. Ko on ɓe bonni on Facebook. Ko piiji programme coko caka enen blogueur fenaande. Coko cakaaji men. Hannde jannguɓe ɓen, ustaasiɓe ɓe aray waajago tawa ko 200 woni ɓe siivude. Enen eɗen jooɗi hay fus nafa alaa sina yennindirgol, sonkugol, yenna oɗa, ɓarindo oɗa, adda piiji fenaandeeji, holla ka Facebook, yenna, adda vidéo ji yimɓe, holla photo ji. Ko enen bonni Facebook, enen fulɓe ɓen. Haray ko waɗi mi woli ɗum ɗo, mi itta hoore an. Min non mi yennaali haa hannde. Mi waɗaama piiji seeɗa. Mais mi wanno ɗi ka calme, ka ɓernde am mi fanki, parce que ɓe wi'i wo debbo, min o jooɗiiɗo yeeso mon ɗo. Mi ɗenƴotaako banu Aadama, mais mi hersay. Mi yennataa Facebook, mais kala faalaaɗo lan, numéro an on na privé woni mo ka page an. Noddan, hara kadi ko ye yiidu, na ka hunduko, allo, wunde kaari. An ka jaasuɗo, yennugol goɗɗo on sutondira. Yennindira e goɗɗo on sutondira. Min lan yiɗi, min déjà taw, min mi ukkoto gere goɗɗo, hara mi anndaa o tigi, mi ukkoro ni e gere goɗɗo. Min o mo suti ɗon. Donc, wona ko ɗum, awa goɗɗo wona ka Facebook mari ɓernde. Waɗu taƴu gere ka laawi, taƴu gere ka yaasi, ukkondiron, naatondiron haa yono yokka. Ko non gere. Ɓer goo yenna, waɗa piiji, ɗum wonaa gere no. Min si mi piiji ko horo nden musala, mi wondiran e Allah. Awa mi torike ma, mi jeeji ma, sister. Accu toroɗaa yaafuyee, no gasa sa torike yaafuyee. Wallahi, no gasa, no gasa, sa a yalti a inni yo ɓe yaafo, no gasa, no gasa e bawgal Allah, ɓe waaway négocier de sister 2K, tante 2K, ɓe accita miñan ma e hoore jam. Kono sa ari a yenni ɗo, a ɓeydi hoyre, ko wallahi billahi, si ɓe ɓe yennuɗon fof si ɗuman yaltini dossier ji mum. Wallahi Ousmane Yelo, no gasa ko problème jano heɓata ka prison. Fii Allah, fii Allah e woti annabiijo sister. Accir ni argol wulla, accir ni argol yenna, accir ni argol sonka, accu fii Allah e Nulaaɗo, fii Allah e woti annabiijo, yewtida on no ara toroɗaa yaafuyee, ɗum fus waɗataa ma ɓeydande tun baraaji, ko Allah ɓeydanta ma baraaji. Mi torike ma, mi jeejii ma. Si tawi non on message an tuusii ma, haray toujours yandi yaafo lan fii Allah e woti annabiijo. On yenni, onon kadi on yennaama. Kono an ko mon kon, c'est trop. Parce que ko honno arduɗon ka Facebook taw? Parce que miɗo jiɓi ɗum ɗon, mi wata sifaade. Parce que ko honno arduɗon ka Facebook? Ko onon tun wonno ka Alpha Condé? Ko onon tun wonno woni ɓaawo Alpha Condé fii laamu makko? Ko jelo yalti yenni wonnooɓe ɓen ñaamude milliard buuɗi Alpha Condé, wonnooɓe heɓude par mois combien de milliards? O yii ɓiɗɗo ɓen e Facebook. O yii miñan ɓen e Facebook, sista. O yii ɓen ka Facebook haa hannde hiɓe yenna, ɓen feeta. Onon wonnooɓe heɓude salaire tawata e 1 million, mi anndaa si timmay. Mi anndaa, yo Allah yaafe si tawi mi falji. Onon ara yennana ɓe, ittana ɓe mone, innay ɗon ittande ɓe mone. Tawa onon salaire mon hay heɓataa 2 millions no gasa. Kamɓe wonnooɓe ñaamude de milliards, tawa par mois ko ɓe ñaamata kon, ɓiɓɓe maɓɓe fof no adda leyɗe Porto. Miññiraaɓe maɓɓe fof no sécurisa. O yii ɓen ka Facebook, min ɗo haa hannde. Ko onon ɓee fulɓe ɗiɗo ɓe immini, yo ar bonna feere mon ka réseaux sociaux e hakkunde amen. Haray, mi torike on, mi jeeji on, Sista Fatou, toro yaafuyee, na hay fus. Ɗum na hay fus. Haray, si tawi mi waɗi o vidéo ɗo tawata welaali hoɓɓe, haray toujours lan tori yaafuyee. Haray kala mo mi wolani, si tawi ka haalan sunniima sista, haray ta seetinde, alaa mo faljata ka aduna ɗo. Hannde ko mi woni ɗo, ko mi neɗɗo faljoowo. Kadi non, mi explica moƴƴa. Naa non hannde mi ari ka Facebook de, ko neeɓi seeɗa ko mi ari ka Facebook. Kadi non kadi, wonaa innde de mi addi ɗaɓɓugol ka Facebook an, ko conseilgol seeɗa, paykun no ɓura mo ko ba hakkil. Paykun no ɓura mo ko ba hakkil. Ba Wayten, yimɓe Ba Wayten, Kansato Junior, mi noddeno ɓe en privé, min na ko ɓe woni ko yennude moƴƴa, yo ɓe accu. Min mi yiɗaa neɗɗo yennoowo. Sabu on ɗum, ɓen ɗon miɗo mari contact maɓɓe, mi noddeno ɓe tout le temps, mi nodda ɓe tout le temps, min na yo ɓe accu, ɓe nana, ok, jaaja, men jaɓi, wallahi men yennata hannde kadi. Mi expliquana ɓe piiji buy, ɓen na ɓe jaɓi. Mais an, a moko ba photo woni, ñandoyɗa yennude, ñandoyɗa yennude. E sista, an kadi, mawɗo, an kadi accu fi Allah, artoroɗa yaafuye, ɗum ina hay fus waɗatama, ɗum ko comme sabunde, sa waɗi parfum e ma. Sa yi neɗɗo toriɗo yaafuye no Allah, hay Allah ko hiɗuma kon, o waɗante hendu ko tawata. Sike, sago foppo ko yo nunno ma, parce que a torike yaafuye, junubuji ɗin fof iwi e hoore ma, haray ɗa Allah no tooni fii ma nden ñande. Ndaare yimɓe no weltanto ma. Ndaare si goɗɗo torike goɗɗo bonni, torike yaafuye, haray o tigi hakke ma ko Allah weltani ma, haray ɗa hayfi taw. Ittu heen ka ɓernde ma, sista. Sa ittaali heen ka ɓernde ma, a joƴƴinaali hakkille ma, a bonnay hakkille ma ɗen. Ittu heen ka ɓernde ma. Artu joƴƴintinɗaa ɓernde ma nde, annditaa ko goɗɗo hiɗu ma wo ko pullo Fuuta ɓuri. Min a mettataa lan. La, ɗum ɗon mi fenataa. Wallahi a mettataa lan. Avant que a yennude hiɗa wela lan. Moƴƴa. Mais depuis fuɗɗiɗon hoyre, mi huli. Parce que mi inni si feƴƴi e mon no gasa ko e an. Ɗum ɗon ko non. Awa accu. Artoroɗaa yaafuye. Gaynidaa e yimɓe ɓen. Naa yimɓe ɓen fow si ɗa hiɗi, parce que ko ɓe yennuɗaa ɓen min ni yaa toro. Naa fow. Min a yennaa lan, alaa ko toroɗaa lan yaafuye. A yennaa lan de, min taa yaa toro lan yaafuye. Ɓe yennuɗon ɓen, toree ɓe yaafuye. Si ɓen kamɓe kadi, si ɓe toraaki on yaafuye, accitee ɓe ɗon. Onon toree yaafuye, tertoɗaa yennugol sonka. Jonata e fuy. Min si mi ari jooni mi huɓɓini o téléphone an ɗo. Mi ari mi yennii ɗo. Fow no humpaa ko bari pita to de variyata. Hay gooto yaali haa hannde ka mi variyi ɗo taw. Haray buy no humpaa taw ko honno mi sifori. Ɓe ara ɓe ndaara. Janngo kadi mi ara. Ɓe ara ɓe ndaara. Fadi janngo mi ara. Ɓe ara ɓe ndaara. Ɓe hokka lan ka ɓe na, "Ee, oɗo kadi naati e yennugol." Tu vois? Awa, mi torike ma, mi jeejii ma. Ya ittu seytaani ka ɓernde ma. Juula, toroɗaa Allah. Seytaani panndi, lorray. Sa a juulii jooni, a yibbii ɓuuɓuɗan, Allaahu lanɗo on cippinay ɓernde maa nden, o yiila hakkille maa ɗen. Ta tewto, mi añaa, mi nataa maninkaaɓe, miɗo añi ɓe. Ta tewto maninkaaɓe goo ko inta ma, ya ƴettu courage, wota toro yaafuyee. Ɓe ɗaynii ma. Ɓe ɗaynii ma ka leñol ma. Ɓe ɗaynii ma. Ɗum ɗo mi fenantaa ma. Wallahi ɓe ɗaynii ma. Ɓen wona e ɓe inna ɓe, ta toro yaafuyee. I kana, i kana, i kana fo mooyi ma. A yaafa. Wallahi billahi. Ko ho an ɓe sonji. Mi wondiran e Allah. Ko an ɓe woni ɓe sonjude. A sikka ɓe hiɗe ɓe hiɗaa ma. Mo inni yaa yennu neene ma, anndu ko gaño ma. Pottito mo. Awa no wawi wo si goɗɗo wi'i, "Yee, ta toro fulɓe ɓen yaafuyee, ta toro, naa fulɓe ɓen fof, ɓe yennu, awa ɓe yennuɗaa ɓen, toro ɓen ɗon yaafuyee, fii Allah e fii hooti Annabiijo." Mi a bonnaala, wata toraade yaafuyee ɓe, way. Ɓe yennuɗon ɓen, ko ɓen ɗon torotoɗon yaafuyee. Toree ɓe yaafuyee, ɓe yaafano on, ɗum naa e fus. Tore, si honno, sa hara ko law ka ɓe nangi Ousmane Yeelo ka aéroport. Mais sista, no woodi daga yimɓe goo hara. Naa ɗum woni ɓernde. Parce que ko marɗaa ɓernde o, a yaata yaltina Ousmane Yeeloy. Hannde ka wonɗaa ɗon, a yaata nanngaa mo junngo ngon yaltina. Awa wonaa ɓernde non, ko lorrugol hoore mum, sista. Ka Ousmane Yeeloy nanngano ɗon, pan, ok, de ka nanngi Ousmane Yeeloy de haray o yaafotaako. Ƴetta téléphone ma, wara pan, ka joɗɗon ɗon, yennuɗon. Pan, joɗɗa. Awa haray, sista, de ka, haray yande mi torike ma, mi jeejii ma, yaafo men, fii Alla e Nulaaɗo ko miñan an ko paykun. Yaafo men ko seytaane, yande mi torike ma, mi jeejii ma, yaafo men. Men wattata aduna ko men yenni ko mawɓe, yaafo men, yaafanee men fii Alla e hooti Annabiijo. Mi wondiran e Alla, ɓe kondaandataano Ñeeloy. Ɓe kondaando, ɓe waɗataano mo kondaando. Parce que a torike yaafuyee. A wi'i yo ɓe accane, ɓe accanii ma. Parce que ɓe wonu ma accande, alaa julɗo toroteeɗo yaafuyee o ronka jaɓude. Mais an yalta yenna. Hannde kadi o kondaane, hannde yalta yenna Sellu Dalen kadi, hannde. Mi na par Sellu Dalen mi woni wolde a. Na par Sellu Dalen, ko par ɓe waɗa ɓen sabu hay yenna, han so miñan ma kondana, ko ɓen no min ni a rekil. Acca kadi yennugol Sellu Dalen. Sellu Dalen wi'aama, Sellu Dalen wi'aama no gasa. Sellu Dalen no jokki haaju mum, son sa calculi Sellu Dalen jokki haaju mum ye. Fii na Sellu Dalen hi'i hoyreeji de. Sellu Dalen hi'i hoyreeji e hunduko pullo musiɗɗo makko. Hara ko maninkaajo wiyete no way ko parce que maninkaaɓe ɓen hiɗa en no gasa woɓɓe e maɓɓe. Mais pullo musiɗɗo mara yenna ma hoyre. Accen ko wonɗen ko waɗde. Mi torike on, mi jeeji on. Accen ko wonɗon ko waɗde. On page montuɗon fayda ko page nonde no yennugol Sellu Dalen. On page mo. Hannde o yennii mo han 2021 wonɗen, 22 ka 23 wonɗen arde. Hay jooni ɗo hiɗa yennude. Sellu Dalen no mari ɓiɓɓe. Mais anndi Sellu Dalen no ɓutti, ko neɗɗo mo, ko neɗɗo mawɓe ɓuttuɓe. Parce que ɓe anndi si ɓe pooɗii, a pooɗii, hella ton huɓay. Jooni non hiɓe jiidi. Anndi si goɗɗo no jiidi, o yiɗaa waɗugol ɓiɗɗo goɗɗo. Hara ko hoɓɓe fottunoɗaa e mum, maa hara ko maninkaajo wonnoɗo yennude, ko mi wondiran e Alla. Wondiran e Alla, hara ni ni on iwiino ka réseaux sociaux, on iwiino Conakry. Parce que ɓen ɗon ɓe accataano, ɓe ɗaɓɓitay ko soosooɓe hi'oton no ɗaɓɓita goɗɗo. Mooɓondira. Ɓay hara woɓɓe anndaa affaire soso, ɓay hara ɓe wondaali e soso. Ko soosoojo, so a yennii mawɗo soosoojo, ko kamɓe ɓiɓɓe makko ɓen fof mooɓondirta, mi wondiran e Alla. Miɗo, on action feƴƴuno. Goɗɗo goo yennuno mawɓe imaamuuɓe ka quartier amen ley ton. Ɓiɓɓe imaamɓe ɓen ko leero hombo ari, mo bee no jogii beduru. Ɓe ari ko Alla e chef de quartier on waɗi ɓe naatanaali ɓen, ɓe honno, e ɓiɓɓe on gorko. Sabu teere. O yenni Sellu Dalen, haa o ronki. O alaa jaabaade, no wayi wa so o sutaaki. Hiɓe suti. Hannde ko feƴƴi ka réseaux sociaux fof no suti. Hiɓe suti, mais ko ɗum o waawi, parce que o iwata ka pullo mawɗo. Accee ɗum, accu ɗum, artoroɗaa yaafuyee. Mi anndaa si vidéo on juutaali. Donc, hara o yaafoto lan ko première fois mi waɗi o vidéo. Première fois mi waɗi o vidéo. Mi waɗiino vidéo min yo ɓe accu yen hoyre. Mi waɗiino ɗum ɗon, feƴƴiino. Mais ko hannde woni deuxième fois. Si tawi non o vidéo ɗo waɗanay lan problème, yo Allah lan ɗon ta hewtinan e haala kan. Mi wowliraali wondema hara mi añe. Maa wondema hara ko fii wota heɓu, maa hara ko fii heɓugol goɗɗum wonu maa wowlirande, ko fii yaa jaɓu. Huutora ko min ni kon, yaa toro yaafuyee. Toro yaafuyee. A waɗii retard, woni déjà retard, mais sa a torike no gasa yaafuyee toujours, Allah wallitoto ma. A faami? Ni an e DK okkondiri. Mais tout le temps ko Sellu Dalen. Ko no Sellu Dalen waɗu ma hay jooni, sister? Alors que na Sellu nangi ñeeloy. Ko Allah, DK nangi ñeeloy. DK ko mo Mamou Kourou, Port Dakar. Sellu Dalen ko mo Labbe. Na DK, na kanko nangi mo. Na Cellou Dalein nangi miñan ma. Donc, occupe Awa e deux cas, tetoɗa Cellou Dalein taw. Accita on ɗon, ɓen ɗon kadi foto seeɗa. Huunde fof ko étape. A yehi ɗa, a liiƴii ɗon ham ɗumanike. Accu footinaa mo taw. Accu toroɗaa yaafuyee, wontidaa e yimɓe maa ɓen sista. Wallahi billahi. A iwataa ka pullo en, pullo no imen ɗiɗen ɗuuɗi a. Ko bonnuɗaa ɗoo woo, nii nii si men tawii leƴƴi goo no piide ma, ko pullo men, men daranto ma, parce que ka musiɗɗo amen. Mais to jaɓu pullo goɗɗo goo innata toro yaafuyee. Wota hulu, anndita an e on ɗon ko on siɓɓe ɓay on fof ko Gine. Mais mo ma pullo haaluɗo haala woota ko on woni siɓɓo ma. De plus, awa accu fii Alla e hooti annabiijo. Mi torike ma, mi jeejii ma. Hari ɗa wela lan moƴƴa. Ko adi on fuɗɗaade yennude min ni, e min oɗo no wela lan. Mais depuis fotooji piiji buy waɗi e hoore ma. Hiɗa sutii ɗum ɗon, ɗum ɗon tun feetinay goɗɗo. Hari a mettataa lan ɓay min, naa naafigiyaagal de. Hari a mettataa lan, hiɗa welira lan fii Alla e Nulaaɗo, ɓay naa mi wowlu fenaande. Mais depuis fuɗɗiɗo yennude, mi huli. Min ni jaka oɗo ko hoyre addi ɓe ka Facebook. Hoyre addi ɓe ka Facebook. Min, oh là là. Non, ɗum ɗo fota. Mi terti. Sinaa ɗum on areno. He, bulga, à moins, hara wonaa yo yennu, bulga, politicien bulgindiray. Terto ɗon problème, woɗɗoɗaa problème, sista. Hannde miñan ma no waɗa 2 ans de condamné. Ko ɗum ɗum nafata ma? Est-ce que ɗum ko 2 mois no? Ɗum ina 2 mois. Yaafe, toro yaafuyee, fii Alla e Nulaaɗo makko. Aɗa wiya yo ɓe yaafano ma. Hay mo bonnaa no toro goɗɗo yaafuyee. Déjà taw ittude bimbi hanki kiɗe nde walɗa. Hiɗa duwa illude astafurlah e toroɗaa yaafuyee. Parce que anndaa ko jelu warɗaa ka laawol. Ɓenni hay kullu ñuukun. So a yaaɓii kun kun maa hiɗa fawi wonki makko. Donc ɗa duwa toraade yaafuyee taw. Ñuukun. Ñande goo mawɓe goo wii lan. Ɓenni, min he, mi anndaa ko ɗum mi wonno wolde. Hari aden ko togosoy. Ɓenni he, ɓenni o aduna sa yi hannde hay boobo toroto, hay boobo. Ɓe inna yo Alla hilno mo yaafo. Sabu on ɗum, hara ko boobo, hara ko heɓaaɗo hannde, yiltii hannde, himo ko yaafanteeɗo. Sabu on ɗum, sabu ko waɗi kon neene makko. Jooni an a waɗii banu Aadama musiɗɗo ma. Hay ñuukun taw, hara a tippo e ñuukun warɗaa kun, a itti wonkii kun ñuukun. Jooni non, hiɗa anndi ko ñuukun e jelu e yaaɓuɗaa, a anndaa. Donc, toragol goɗɗo yaafuyee, ɗum wonaa problème. Toree yaafuyee. Toro yaafuyee, inna ɓe yaafano ma, fii Alla e Nulaaɗo, fii Alla. Wonaa hulere reedu wonɗaa tororaade yaafuyee. Toro yaafuyee na fii Alla e hooti Annabiijo, accanee lan ko mi, kala ko miñan an yenni, mo yenni, yaafanee lan. Min kadi kala mo mi yenni, yaafanee lan. Si kamɓe kadi yeru yennuɓe ɓen si yaafa torike ma, ok. Si ɓen ɗon toraaki ma, an aru tun toroɗaa yaafuyee, c'est pas grave. Hara an on a torike yaafuyee, lanni fii Alla. Ar toroɗaa yaafuyee. Naa mi wonɗaa toraade, ta toro mo a yennaali. Ɓe yennuɗaa ɓen, ɓaare ɗon maanditiiɓe, ɗon anndi ɓe. Aɗa wi'on yo ɓe yaafano ɓe yennuɗon ɓen. A waawataa toraade fow yaafuyee, ɓay hare naa fow yennuɗaa. Mais ɓe yennuɗon ɓen fof, ɗon duwaa ɓe toraade yaafuyee. Toree ɓe yaafuyee. Honno, wona exemple, wona innugol, e honno a torotaako goɗɗo yaafuyee, wona innugol kadi goɗɗo, honno kala wonannooɗo Cellou Dalein, ko huunde kaari waɗi huunde kaari. Kono anndi si goɗɗo wi'i, si mi arti ɗo jooni min ni, kala ndaaruɗo kaarijo ko huunde kaari makko waɗi huunde kaari, kono ɓay mi wowlaali innde o tigi, ɗum wonaa problème, enen ko en yaafo ɗum ɗon. On faami? Mais ko aro wowli innde mum nden fow en direct, wona ni mi wowla innde makko, mi yenna mo. Miɗo duwa arde ka public, min na Faatu yaafo lan ko mi yennu maa kon. Parce que c'est normal. Haray, no gasa o vidéo ɗo, si tawi o tuusi hoɓɓe, haray on yaafoto lan. Kala mo o vidéo an tuusi, mi waɗiraali mo fii yo addu heen. Mi waɗiri mo tun parce que min kadi ko mi waɗoowo directji kenenti seeɗa. Haa hannde mi ɗuuɗaali, no gasa hiɗon sutii lan de. Mi ɗuuɗataa waɗde direct argo inna wona e kone. Parce que min foy na min paykoy. Kala heɓuɗo téléphone connecté sur réseaux sociaux, on na paykun hannde kay, parce que mo suti, parce que o anndi connexion. Donc, na en paykoy. En wonii mokobaaɓe hannde. A waaway waɗde réseaux sociaux, waɗa direct. No woodi paykoy booboy, koy no anndi hannde kono tago ko ɓe nete boobooɓe hannde, ko mo anndaa téléphone no jogorte. Awa, fii Alla e Nulaaɗo, sista, toro yaafuyee, toro ɓe bonnuɗaa ɓen fow yaafuyee. Toro ɓe yennuɗaa ɓen fow yaafuyee. Fii Alla e hooti Annabiijo makko. Fii Alla. Ta aro wullugol, yimɓe ɓen ndaare, accir ni wullugol ngol. A wulli haa boni, a yenni haa boni, a wowli haa boni, a kambi haa boni. Accir ni. Accir ni. Parce que min mi nana si mi sonki ko, mi nawnay. Si mi sonki daande an nden, miɗo mari duppu kadi, ɓernde an nden muusay lan. Donc, ko ɗum waɗi mi susta sonkugol. Mi torike ma, mi jeeji ma, toro yaafuyee. Toro yaafuyee. Ɗum wona hay fus, sista, ɗum waɗataa ma goɗɗum. Eppa miɗo yewtude e yimɓe buy ka privé, hari min he, tore yaafuyee, toro yaafuyee, ɗum na problème. Sa mi miɗo inna ɗo yimɓe ɓe yo yaafano lan. Kono hombo woni bonnude ɗo? Si lan fala, mi gayna, mi kuppa, mi gayna, mi sokka, mi jokka. Mais so miɗo inna yaafane lan. Ko parce que lan anndi mooji gono gasi mi woni woɓɓe ara weltoraaki ɗi. Min na yaafane lan de. Hara le na kamɓe mi wi, parce que mi wowla innde maɓɓe. Mais min na ɓe yaafo, parce que hara woɓɓe no yiɗi lan ndaarugo. Mais si mi wowli mooji gono ton, ɗi metta ɓe no gasa, min na yaafane lan yandi. Kala mo mi waɗi ɗo yaafane lan. Haray mi kupa vidéo. Mi weltanike on moƴƴa, on jaaraama. Kala mo mi yewti ɗo welaali ɗum, maa kala hiɗo o vidéo am, fii Alla hewti Annabiijo, haray ko yo yaafo. Haray hiɗen tori Faatu, sista Faatu, kala hiɗuɗo Faatu yo iddu mo, yo aru o toro yaafuyee. Ko ɗum ɗon mi wata muyde simple, o accira ni yennugol, o accita innde Cellou Dalein nden ka Facebook, o accita problème Cellou Dalein ka réseaux sociaux, o accita problème Cellou Dalein ka Facebook. Cellou Dalein no jokki haaju mum. Cellou Dalein o yenni hawronki hande Cellou Dalein sokaali mo, hande Cellou Dalein portal plainte. Wo hande goɗɗo, ko ɗum ɓenni wo, ko tout le temps mi haalna. Wo hande wo goɗɗo yottanto ma, accu Alla yottano ma.